Мен Файзуллаев Азизбек. Барча юрттошларымызны, устаздарымны, достарымны Мустақиллик күні билан табриклайман. Бу дүнёда жаннат маны, жерлер бисёр. Бу дүнёда ахир-охир эллер бисёр. Амма йўқдир бу дүнёда сендай диёр. Жаным ичра, жандирсан Қазақстан. Туроғинда аждадларым изи қолган. Боболарым терлеринин тузу қолган. Хар келгидек мамаларым көзі қолган. Жаным ичра, жанымдирсан Қазақстан. Қазақ элим нури дейдам, қарағымсан. Қазақ эли асманым, туроғымсан. Хам қуванчым, хам бахтым, фарағымсан. Жаным ичра, жанымдирсан Қазақстан.